Ve tamam şimdi bizim alıp barıcımız Gülcan endi radioğa yol alıp, sizge böyle bir ekskursiyanı taqdim etmege azır. Buyurıñız, Gülcan, saña söz. Böyleliknen, aziz teleseyirciler, Millet taqımınıñ böyle 45, Kozlova 45 soqağında bulunamız. Bu binada bizim aldımızda körgeniñiz kibi Vatan sedası, Qırımnıñ gül sesi adlı radio taqımımız işlep başladı. Men böyle sesnen laf etem, çünki bizim efirimizde anda efir keçe. Keliñiz, böyle insanlarnen tanış olayıq, menden ayırılmañız. İçtimaiy saifede bir de bir resim açılğan ve anda ütüniñ reklaması bar. Biz onı da sizge taqdim etemiz. Demek, eger de ütüñiz yoq olsa, ütüni mıtlaqa almağa kerek. Yahşı. Neyse, arqadaşlar, bu mevzuda da siznen beraber qonuşırıq. Al-azırda Vatan Sedası radiosında Marlen Mamutovnıñ nağmesi yañğıracaq. Buyurıñız, hayırlı sabalar! Selâm aleyküm! Nasılsıñız? Yahşımız, sağ oluñız, siz nasılsıñız? Ali, endi sen böyle yerde seni köremiz. Nasıl işler? İşler, yalan aytmayım, işler yahşı, köresiñiz, sabahtan turıp radioğa kelip çalışamız. Endi sen böyle işlerni qıyaslay bilesiñ. Qayerde böyle yahşı çalışmaq, radiodamı ya da efirlerde? Baq, böyle suallerni maña bere. Aslında er bir yerde çalışmağa qolay, keyfiñ olsa, daa yahşı olacaq. Yani, işten, öz zenaatından keyf almağa ve neticede er şey yahşı olacaq. Bunı Aliye daa yahşıca sizge añlattırır. Aliye, ayt, nasıl böyle sabadan uyanmaq ve öz sesiñnen bütün vatandaşlarımıznıñğa güzel keyfni bermek? Kerçekten böyle saba saat beşte uyanmaq pek qıyın, amma yavaş-yavaş alışam. Maşallah, ve umumen radio aqqında aytsaq, qaç bir böyle çoq künlerden berli sizler azırlandıñız ve neticede nasıl böyle işlerniñ neticesi aqqında ikâye etseñiz? Aslında sekiz ay evelsi mında keldim stajirovkağa, öyle böyle Çoq zaman, çoq ay stajirovkanı keçtik, bazalarnı azırladıq, rubrikalarnı azırladıq, bir de bir programmalarnı azırladıq. Şimdi ise keçken afta, aftadan berli biz dalğamızda böyle canlı yayında çıqamız. 99 ve 5 dalğasında bizni eşitmek mümkün ve internette Vatan FM saytında eşitmek mümkün. Onıñ içün böyle er, er kün, er saba yediden saat onğa qadar saba programmasını alıp berecemiz. Ondan soñ üyle programmasını saat on ekiden ekige qadar berecemiz. Aqşam da hayırlav programmaları, daa bir çoq programmalar azırlana. Diñleñiz, meraqlı olacaq. Meraqlı olacaq ve umumen, şimdi siz ayttıñız, internet bağlarında ve umumen diñley bilesiñiz. Aqmescitniñ soqaqlarında yürgen maşinalarda diñlemek mümkünmi? Elbette, ebet. Yoq, neni aytayıq, biz sabahtan işke ketkende, araba içinde diñleymiz. Er bir yerde eşite bilesiñiz, yani Aqmescitte, tamamen bütün şeerde onı eşitmege mümkün. Bilmeyim, şimdi başqa şeerlernen de bağ qurula, yani siz körgeniñiz kibi, bizde mına bütün haritada neler farqlı şeerler bar, biraz farqlı dalğalar, amma inanam ki, yaqın arada er şey yahşı olur, biz epimiz bir dalğada, beraberlikte bütün vatandaşlar toplaşacaqmız ve Mıtlaqa keyfimiz yahşı olacaq. Saba böyle uyandıruv desturiñiz aqqında tarif etseñiz, qaç saat çalışasıñız ve esas mevzulerni nasıl seçip alasıñız? Neni aytayıq? Farqlı mevzularnı seçemiz, aslında üç saat devamında çalışamız. Yediden onğa qadar, sizden yarım saat çoq. E, bizde daa yarım saatqa qadar biraz vaqtımız uzun, amma Bilesiñiz, mında biraz farqlı spetsifika, biz başqaca biraz çalışamız, e, mına, bizde öyle, yani, bir qaç daqqa laf etmege, soñra ise bir qaç yır qoymağa, soñra daa bir kere laf etmege. Er vaqıt bizim vatandaşlarımıznıñ keyfini kötermege. Şimdi, mına, dört daqqa keçkenden soñ biz daa bir kere devam etecekmiz. Eger de isteseñiz, qoşulıñız, bizlernen beraberlikte köterermiz, amma Üç daqqamız bar, keliñiz devam eteyik subetleşmege. Ve bütünley umum radio taqımıñızda qaç insan çalışa? Şimdi on beş, on beş ğaliba insan. Meni saymaysıñ? Saydım. A, men, mennen beraberlikte on beş. Eya, da. Ondan ğayrı bilgenimiz kibi, haberler sizde olacaq. Nasıl haberler? Yahşı haberler olacaq. Biz haberlerniñ, nasıl endi, taze-taze haberler epsini ögrenip, tez-tez şeklinde öyle Er eki saat çıqacaq. Demek, kerekli faydalı malümatlar olacaq. Ve endi yırlarğa keçsek, nasıl yırlarnı siz seçip alasıñız? Böyle eñ güzel qırımtatar nağme yırlarını seçemiz. Bizde bir 70, 80% qırımtatar türküleri, 20% türk türküleri de bar. Farqlı bar. Farqlı janrlarda. Demek, biz, sizniñ radioñız böyle toqtamastayın, sabağa qadar kün devamında bütünley toqtamasdan çalışa. Künde 24 saat. Künde 25 saat, künde 25 saat çalışamız, aftada sekiz kün çalışamız. E, biz mıtlaqa öyle normadan ziyade çalışamız. Ali, demek, ekinci aftada sabağa otura ve ondan da ğayrı bularnı Sen maşallañ bar saña, sen çoq halqımıznı sevesiñ ve ondan da ğayrı böyle halqımıznıñ arqadan sözlerini eşitmeysiñiz, siz körmeysiñiz olarnı, amma olarnı siz is etesiñiz, doğrumı? Ebet. Bizim öyle esas vazifemiz, yani vatandaşlarımıznı is etmek, olarnı añlamaq, olar bu yırnı begenelermi, begenmeylermi. Bazı zamanları öyle ola ki, yani biz bu yırnı begenemiz, bazıları añlamay olarnı. E, Mına, uzaqqa barmayıq, sen mına, muzıka diñleysiñ eviñde, dostlarıñ kire, ayta, Yoq, ne içün böyle muzıkanı diñleysiñ, o güzel degil. Öyle de ola bile, amma men inanam, bizim qırımtatar nağmelerimizni er kes begene, er kes, mına, arabada ketkende, biraz da qollarınen rulğa ura, men buna inanam. Kelecekte böyle nasıl planlarıñız, belkim viktorina sualleriñiz olsa, bizim vatandaşlarımız sizlerge bağlana bileceklermi? Elbette, kelecek afta qısmet olsa telefon endi qoyacamız. Yoq, aslında içtimaiy ağlarda bizge yaza, yazmağa başladılar, Allağa çoq şükür, er kes endi bizni eşite. Bazıları ise de ayta, mına, biz tünevin sizni diñledik, siz de anda öyle bir sözlerni ayttıñız, böyle sözlerni ayttıñız, Pek begendik ya da bu yerde biraz zayıf edi. Amma zayıflıq aqqında tek bir adam ayttı, biz onı endi taptıq. Taptıq, er bir meseleni çözdük, oldı. Er şey yahşı olacaq. Nasıl böyle sözlerni sizge aytalar, yazalar? Aytalar da işte, bugün menim dostum doğğan künü, hayırlarmısıñız? Yahşı, hayırlarıq, nasıl muzıkanı qoyayıq? Siziñ canıñız ne istese, onı qoyuñız. E, biz epsine azırmız. E, Sen, Ali, nasıl yırlarnı begenip, olarğa bahşış etesiñ? Kerçekte aytayım, mına, doğğan kün aqqında men tek bir yırnı bilem. E. Hayırlı yaşlar olsun. E, hayırlı yaşlar olsun. E, öyle yırnı. Amma inanam ki, bazı zamanları, mına, Uryane hanım Kenjikayevanıñ yırlarını, Başqa bizim belli-belli yırcılarımıznıñ yırlarını qoymağa mümkün. Atta da haytarmalar ola bile, çünki doğğan kün öyle bir bayram, toy kibi, oynamağa ep bir isteysiñ. Ve inanam ki, olar episi quvanalar eşitkenine. Bundan da sabadan özüñ böyle taqımlarnı seçip diñleysiñ, so seniñ böyle keyfiñ köterilemi? E, keyfim köterile. Mıtlaqa köterilmeli. Yani, eger de men sabahtan da bir şey diñlemedim, bir şey yapmadım, da tek uyandım, menim keyfim endi yahşı olmalı, çünki soñ bütün kün devamında yahşı, üç saat devamında bu keyfni vatandaşlarnen paylaşmağa kerek, olar da Aynı tırışta olmalı. Efirge vaqtıñız barmı? Biz aslında bölecek edik şimdi, yahşı, neyse, biz daa bir yırnı sizlernen Daa üç daqqamız bar. Üç daqqamız bar, e. Maşallah, ve Aliye hanım, siz istey ediñizmi balalıq çağıñızdan böyle yerde çalışmağa? Kerçekçesi, yoq. Balalıqta men oca olmağa çoq, pek istedim. Şimdi ise mında çalışam, pek sevinem, pek begenem bu işni. Oca olmağa. Oca olmağa istemeyim, yoq. Endi praktikanı keçken edi, bir qaç sefer añladı, e, ağırlıqnı. Pek ağır iş. A sesnen çalışmaq qolaymı? Er vaqıt böyle sesiñni tutmaq ve sesnen oynamaq meseleleri aqqında tarif etseñiz. Bazıları qolay, bazıları, bazıları qolay degil. Böyle er şey sağlıqnen bağlı aslında, keyfnen bağlı. Eñ ağırı bu unutmamaq, yani mikrofon senden uzaq olğanını ya da yaqın olğanını. Bazı zamanları mına oturasıñ, nefes alğanda bütün ses mikrofonğa kete ve soñ öyle hıh kete ses. Amma öyle unutmamaq kerek, yani kontrol, distantsiya, daa bir şeyler, er şey bar, yani er şeyni ögrenmek kerek. Ağır bir vazife, ağır bir mesele. Neyse, biz, nasıl dostum aytqanı kibi, bizler yaşmız da, er şey ögde, er şeyni ögrenirmiz da. Demek siz böyle yırnı böle bilesiñizmi ya da bu imkân sizde yoq? Nasıl yırnı bilmek? Şimdi yır sizde kete, tehnik tarafından siz onı böle bilesiñizmi? Böyle yırnı bölmek mümkün degil, amma bir de bir instrumental nağme yañğırasa, meselâ, onı, onıñ ortasında çıqmaq mülkün, bir de bir şeylerni söylemek mümkün. Yoq, böyle de yırnı mümkün bölmege, onıñ öyle boşluğı eger var olsa, anda öyle nasıl aytasıñ, tıqılasıñ ve ketesiñ, oldı. Biz öyle yapa edik, praktikada bar, amma Ep bir, men bilsem, vatandaşlarımız begenmez, yani biz yırnı bir de bir yerden bölsek. Atta haytarmalarını da begenmezler bölgenimizni. Demek, böyle nağmelerniñ üstünde çalışmaq ve tehnikiy ceetten siz çoq böyle şeylerni bilesiñizmi ve özüñiz mühbir sıfatında özüñiz mında oturıp er bir tehnikanen qullanasıñızmı? Men şunı añlatırayım, men sözüni bölecem, ondan evel öyle preview yapayım. Yani bizde öyle taqım Kiçkene körgeniñiz kibi, men daa çoq öyle laf yürsetmege. Amma bütün mına bu şeylerni Aliye yahşı bile, er bir şeyni bizge köstere, nasıl yapmağa. Biz oturamız, tek aytamız, şimdi ise nevbetteki yır, Aliye mında farqlı knopkalarğa basa, bir şeylerni çıqara, öyle yapa. Er şey onıñ omuzlarında, yani. Demek, şimdi men sizlerge qoşulacam. Añlatsañız, nasıl çalışmaq kerek, nege emiyet bermek kerek? Şimdi aytarım, nelerni yapmağa, şimdi yardım etmege kerek olur. Eger de biz şimdi yañlışmasaq, biz alamız. Yoq, tutmağa da kerekmey, qulaqlıqlar, e, kiymege. E, bizde soñki bir daqqamız qaldı. Şimdi ses pek duyula, bundan yahşısı daa kerekmey. Yoq, eşitilecek. Neni aytayım, şimdi qulaqlıqlarnı kiydiñ, biraz mikrofonnı yaqınğa alasıñ, yani pek uzaq olmasın, em de pek yaqın olmasın, çünki soñ biraz öyle ses em de ya da eşitilmeycek, ya da pek eşitilecek, biz bir de bir insanlarnıñ sesi öyle qulaqlarına farqlı kelecek. Neyse, şimdi soñki 25 saniyemiz. 25 degil, on saniye qaldı endi. A, endi o biraz farqlıca saya, ne içün bilmeyim. Yahşı. Beş saniye, biz efirge çıqamız, sayğılı vatandaşlar. Sayğılı vatandaşlar, bizim taraf öz işini devam ete ve biz şimdi biraz öyle deñiştirmeler yapamız. Bizim öyle kiçkene sıcaq studiyamızda acayip bir alıp barıcı, saba yayını alıp barıcısı, Millet telekanalında çalışqan Gülcan Mambetova. Selâm aleyküm, Ali, çoq Gülcan, daa bir memnün kere. oldum ve özüñnen, sennen ve seniñ taqımıñnen tanış olmaq pek ğururlı oldı. Maşallañız bar, böyle çalışasıñız ve umumen sizge neni tilemege ister edim, yüksek böyle maqsatlarnı qoyıñız ve umumen bizim vatandaşlarımıznı sabadan uyandırmağa ve güzel keyfni bermege er vaqıt azır insansıñız ve çoq güzel bizim Vatan Sedası radiomız öz işini başladı. Ondan da ğayrı bütün Qırımnı çoq vaqıtlarda sizniñ dalğañız qaplap alacaq, demek, Vatan sedası, umumen qırımtatar tilimiz bütün Qırımda yañracaq. Demek, bu maqsatlarnen sizniñ işiñizge muvafaqiyetlerni tileyim, çünki siz çalışıñız, böyle acayip bizim yaşlarımız da çalışsa, demek, bizim kelecegimiz böyle yüksek derecede olacaq. Çoq sağ ol, Çoq sağ ol, Gülcan. Gülcan. Çoq sağ ol. Aslında, nasıl, muzıkağa seniñ baqışlarıñ, muzıkanı sevesiñ? Ebet. Demek, sen maña şimdi bir muzıkanı ediye eteceksiñ? Yoq, men saña muzıkanı ediye etmeycem. Men bütün vatandaşlarımğa sennenen beraberlikte bu muzıkanı ediye etecem ya da. Men desem, güzel milletim. Güzel milletim, güzel milletim. Şimdi aramağa kerek, eger biz onı tapsaq. Taparıq. Şimdi Aliye onı biraz aracaq, nasıl yerlerde barmı, yoqmı. Güzel ya da ingliz tilinde, yoq. İngliz tilinde. Latin ariflerinde olmalı, e. Ve çünki bizim böyle millet telekanalınıñ ve umumen bizim milletimizniñ şanı olaraq. Men seni añladım, yahşı, men seni añladım, yahşı. Ve sabadan böyle bizim teleseyircilerimizge tileklerim bar, er vaqıt Vatan sedasını ve. Seyircilerimizge degil. Teleseyircilerimizge. Em de diñleyicilerimizge, Doğru, çünki men böyle Köniktim, endi böyle şeylerni, men er vaqıt kameranen çalışam, endi böyle mikrofonğa da böyle könikmek kerek ve bu şeylerni añlamaq kerek. Çoq sağ ol kelgeniñ içün. Siz sağ oluñız. Qabul etkeniñ içün belki de. Biz ise Aliyenen öz ediyemizni bütün vatandaşlarımızğa. Millet telekanalına ve Vatan Sedası radiosınıñ adından sizge bağışlaymız. Buyurıñız, diñleñiz, keyfiñiz yahşı olsun! Böyleliknen, böyleliknen biz mına güzel millet yırını dıñlaymız ve neni mümkün daa aytmağa, Gülcan, çoq sağ ol bizni böyle, nasıl, bizge musafirlikke kelgeniñ içün ya da biz seniñ musafirleriñiz olğanımız içün. Daa da keliñiz. Siz de sağ oluñız, çünki men sizlerden böyle güzel keyfni aldım, çünki sen ğururlanasıñ ve muzıkanı diñleysiñ, Seniñ ruhuñ da köterile. Sağ oluñız. Biz bilemiz ki, siziñ öyle musafirlernen subetiñizden soñ öyle, nasıl, tilekler olmalı. E, tilekler, e, Aliye, seniñ tilekleriñ barmı? Neni bizim vatandaşlarımızğa tilemege isterdiñ? Kamera ana seniñ ögünde, eger sen. Vatandaşlarımızğa er zaman Eyi keyfler tileyim, er vaqıt külüñiz, yaqınlarıñıznı şeñlendiriñiz, sevindiriñiz ve, elbette, bizim radiomıznı diñleñiz. Ali, sen endi tilekleriñ. Men ne ayta bilem? Kerçekten de, bizim radiomız 99 ve 5 dalğasında eşite bilesiñiz. Eger de siziñ arabañızda bar olsa, demek, buyurıñız, diñleñiz. Keyfleriñiz er vaqıt yahşı olsun. Biz sizge mıtlaqa yahşı keyfnen paylaşacaqmız, olarnı bağışlacaqmız. Ve soñunda, sayğılı vatandaşlar, men bir afta radioda, bir afta saba yayınında çalışam. Unutmañız, seyir etiñiz, çoq sağ oluñız, keyfiñiz yahşı olsun, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Ve umumen böyle Millet telekanalını seyir etiñiz ve Vatan sedası adlı radiomıznı diñleñiz, çünki bu yerde siz içün çalışqan insanlar bar, olar ana tilimizde inkişaf etip, sizge güzel keyfni bereler. Endi sözni men Dilârağa bermege aşıqam.